Dobrze, lecimy dalej. Mam nadzieję, że z tym Drew dobrze zrobiłem. Jakbym mu teraz dał pieniądze, to by on powiedział: o, ty okradłaś mnie i teraz mi to oddajesz? Naprawdę? Mam nadzieję, że Frank odda to Damonowi i Drew będzie miał spokój. Nie chcę, żeby coś Mikey'emu się stało. Jest pan Hayden, półaktorzyna. Top Dale'a siedzi. Step. Chloe, tu Step. Właśnie jadę do szpitala. Mike mówi, co zaszło. Biedny Drew, wciąż jestem w szoku. Dzięki za to, co zrobiłaś. Nic nie zrobiłam. Zostałaś z Mike'iem. Mówił mi. To dla niego wiele znaczy. Stop. At least I can talk to Rachel now. If I can find her back here. Mogę... Tu jest Hayden. Hey, Hayden. Address me as Ferdinand, good lady. Ferdynand Kiepski, no tak. All right. Hey, Ferdinand. Sup, Chloe? I mean, sup, fair maiden. Great. Tak, bo Ferdynand Kiepski zawsze, gdy kogoś powiedział what's up? Really? Thanks. What's up, mocny full. Tablica. Chloe Price presents Firewalk Laser Light Spectacular. Okej, fajnie było, szkoda, że my i tak tego nie widzieliśmy. Z tyłu. Dobra, możemy pogadać z tym niedocenionym Sup, artystą, Mr. Keaton. tam Why, scenarzystą. if it isn't the muse of the Blackwell Drama Department. Tell me, young lady, do you still believe true love is a lie? Po tym, że Rachel spotkałam, mogę powiedzieć, że nie I wiem. don't know. I guess the whole point of love is to leave yourself open to whatever happens. Indeed. That is an art many of us attempt and precious few master. Budding dramaturge, may your propitious appearance counteract the tragedy of Stephanie Gingrich's sudden recusal. An emergency, she says. Word. Stephanie was our lion of the light board, but platitudinal though it may be, the show must sojourn forth. That dude is weird. No trochę jest i to nawet bardzo. Dig David's garden, or did David dig Doug's? Rachel, jak poszła twoja super długa misja? W pokoju doszło do ostrej sceny. Ostrej w chuj. O nie, nic ci nie jest? Chcesz o tym pogadać? Ta, później, nie martw się przed końcem sztuki. Jestem za kulisami. Super, już idę. Dana. Hey, Dana. Did Doug dig David's garden, or did David dig Doug's? Did Doug dig How if I David's know? garden? Ona nie ma butów? Did Doug dig Dobra, ona się David's widzę nie garden, rozproszy. or did David- O, a tu co? Co tu się dzieje? Hey, Samantha. Shh. Co jest? Nathan, please. I can't do it, Dad. You don't understand. They all hate me. They're Jego just gonna ojciec! laugh at me. Why do you suppose that is? O Boże, jaki pizduś. I don't know. Because you show weakness. Just like you're doing right now. But Dad, When will you learn that this isn't about you and your problems? This is about the Prescott name. My name. Co za chuj. You will not embarrass me. Nie dziwię się, że Nathan taki powstał Nathan. pojebany. I potem umarł. yes. Good. Now. Break a leg. I'll see you after the show. Great pep talk, Mr. P. Everyone knows the best way to instill confidence in someone is by intimidating them. I don't know who you are, but mind your own business. I'd love to. Don't you have, like, a private bunker filled with gold coins where you could have these conversations? I
Mam dziwne wrażenie, że Fuck! pierwszą ofiarą Nathana była ta Samantha, bo ona za nim tak trochę szaleje. Hey, Nathan's dad is some asshole, huh? I know. I wish he'd just go away and leave him alone. Nathan's dad sucks. But you should be careful what you wish for when it comes to parents. Oh, Chloe. I wasn't thinking. I'm sorry. For what? You didn't kill my dad. Or did you? That was a joke. I know. Your dark sense of humor reminds me a lot of Nathan's. Actually, the two of you are really similar. Nie porównuj mnie do niego. What the hell does that mean? I'm serious. Się niedługo stanie You're both psychopatą. artistic and surprisingly Znaczy niedługo, za sensitive. kilka lat. You've been through a lot, and a lot of people unfairly judge you for it. I think you stood up for Nathan yesterday because you know what he's going through. Nathan's hurt and he needs help. But whenever I try to help him, it always seems to make things worse. If you were Nathan right now, what would you want me to do? Może to, ale nie wiem, I'm czy super da radę. pissed. The last thing I want is someone trying to calm me down. But maybe it's what I need. Nathan acted like he didn't want our help yesterday. But trust me, he was glad we did. Wow. Thanks, Chloe. That's actually super helpful. No nie wiem. Takie helpful. Boys changing tent. Thanks, but no thanks. Dobra, no to idziemy do Girl Changing Chant. Rachel? A z tamtym dig-dagiem. O Boże, Victoria fucking bitch chase. Jak będę mógł użyć na niej pyskówki, używam od razu. Co ona robi? Ona coś podała, jak chce podać coś Rachel, szmata. Nie brać od niej picia. Whatever that was, it was shady as shit. Ja znam I Wiktorię. need to find whatever Victoria slipped into that drink. Właśnie gadałem z Damonem. Powiedział, że musi kogoś opieprzyć. Nie widział cię. Co się stało? Znalazłaś pieniądze? Price, gdzie jest kasa? Mówię poważnie, nie odpierdalaj maniany. Odpisz, chyba że nie żyjesz. Spotkajmy się jutro, mam odpowiedzi. Co ona tam dosypała? Prukwa zasrana. Pigułki. Muscle relaxers? Coming, Rachel? Hurry now before your tea gets... No, ty kurwo, What are ty. you doing here? This area is for cast and crew only. Or are you only here to try and sabotage the play like you sabotaged my homework? Ugh, God, you're pathetic. I'm here to support Rachel. How nice. Ty I szmato, want to make sure płaska. she's relaxed before the show. Whatever. Oh, Rachel Amber. It was customary among the thespians of Nie pij ancient tego. Greece for the understudy to offer hot tea to the lead actress on opening night, as a way of showing appreciation for her tutelage. It is in that spirit that I offer you this beverage. May it help to reveal the essence of your talents for all to see. Wow. That, thanks. Wait up, Rachel.
Bitch, dosed your tea. Excuse me? How dare you? Ty szmato. Victoria, could this possibly be true? Of course not. A dropout Chloe is clearly directing her misplaced anger at Co me. za szmata, nie wierzę. I'm sorry your life is a mess, but it's not my fault, okay? Wypij to. Chloe, Victoria is my friend. She would never do anything to sabotage me. Then she should prove it. Drink the tea. Haha. I wouldn't dare insult Victoria's integrity like that. Then again, if that's what it'll take to convince you that Pij to, szmato. Victoria is a Pij to, good szmato, and pij to, caring szmato, person, kurwa. Dawaj, fine. dawaj, dziwko, pij. No pij. Come on, Vic. Put dropout Chloe in her place once and for all. Dawaj, pij. Pokaż, że jestem tą złą tutaj. No dawaj. No pij. No pij. No. Ugh. Happy? So happy. Ugh, whatever. If you're done accusing me of things, I'll just be on my way. Bitches. Wow. Ha. Saved my ass again. Price. All in a day's work. And this has been a particularly Rozluźnienie mięśni, crazy czyli day. to znaczy, że będzie sterała do Oh, hey, oporu? that's mine. The gloomiest shirt of the bunch. How did I know you were gonna pick that one? Bo jestem roszakiem, to ją założyłem. all. Sweet Carnation, we're ruined. The show is ruined. Co? That was quick. My dear young artists, a misfortune most unkind has befallen us. Juliet is waylaid. O nie. Infernal Inferno is the culprit. O nie, czy ja closing down the zagram roads and za robbing Juliet? us of our Ariel. Would that she could but manifest on her master's whim as a true spirit. Alas, devoid of an understudy, the situation is a dire one indeed. I'm afraid we may have to cancel. Truly, we are a cursed lot. Even my prodigious imagination Przecież masz cannot biczowatą conceive Wiktorię. of a worse turn of fate. A ty co? Ja pierdzielę. Deska z Ikei upadła. Nie wiem, kto będzie heblował, na pewno nie ja. What? A no tak, przecież wzięła... No. Wziąłem, zapomniałem, że wzięła pigułki, kurwa, zapomniałem. No fucking chance. At least until the road's clear. Dlatego padła, rozluźnienie mięśni. The romantic. She's the right fit for Juliet's costume. She is Wiedziałem, indeed. że Tell me, Julie... my dear, have że- you że ever Chloe to acted zagra. before? Hell no. She's being modest. We play improv games all the time. And she's fantastic at it. My dear, what if I told you that the entire fate of the production rests upon your No to mnie slender bardzo zestresuje shoulders? pan i nie wiem, czy dam radę. Jeb się, kurwo. I'd say you're super fucked. Chloe, please. For me. Damn it. Oh fuck, ja... Jestem krukiem. Ra! Can't believe Rachel's talked me into this. Ra! I seriously have to memorize all of this? Ariel. Thanks, Rachel. Czekajcie. Wiecie co? Zrobię sobie zdjęcie. Żeby nie było, że nie zapamiętam. Dobra. Teraz sobie to wyświetlę. Żeby nic nie pomylić. Takie trochę cheatki, ale chcę być dobry. O kurwa, tego jest więcej. Dobra, czekaj, burza pierwszy. Dziwne rządzenie, opatrzona fortuna. A gdzie tam było Ariel w tym? Aha, Ariel było tutaj. Witaj, przybiegam, wolę twoją spełnić. Dobra, to też sobie zróbmy.
Tu jest więcej kurwa tekstu. Dobra, zróbmy po prostu początek. O Jezu, 2 razy mi się kliknęło. Okej. I teraz zróbmy to. Dobra. Jeszcze to. Bo nie wiem, czy używać swojej pyskówki będę tu musiał, czy mogę to robić tak. Oho, Elliot pisze. Chloe, sztuka się zaczyna, mamy super miejscówki, gdzie jesteś? Zobaczysz. Aha. Dobra, a jak ja mam teraz... Dobra, to jest pierwszy. Akt pierwszy, scena druga. Tu jest Ariel. Akt pierwszy, scena druga. Akt pierwszy, scena druga. Akt pierwszy, scena druga. No dobra. Chyba powinno być git. Kurwa, weź to zapamiętaj teraz. Why does it feel like Steph is mocking me from afar? Po makijażu do mnie... Pan okej. Lustro. Ja When pierdzielę. life gives you Jestem lipstick, krukiem. use it to tag shit. Tragedia. Got it. Tragedy. Że jakiś zbieg okoliczności, jestem krukiem. To taką przemianę miałam przejść, tak? Dobra. Kostiumy. Kolejna notatka? Looks like I'm late. Kostiumy As makijaż do usual. 18. No ja miałam przywilej. O Jezus. Dobra. Wychodzimy! Wychodzimy, ale czy dobrze robimy? Nie wiem, zobaczymy. By accident most strange, bountiful fortune hath mine enemies brought to the shore. Ja nie wiem, czy robić pyskówkę, Here, czy trzymać się cease planu more teraz. questions. Thou art inclined to sleep. 'Tis a good dullness, and give it way. I know thou canst not choose. Okej. Come away, servant. Come. Ah, shit. I'm on. That's you. I am ready now. Ale tam było przyjść Ariel, a nie przyjść Słuszko. Approach, O. my Ariel. Come. Damn it. Witaj, przybiegam, wolę No twoją problem. spełnić. I've got this. I just walk to Rachel and say my line. All hail, great mistress. Okej. I come to answer thy best pleasure. Most fearless, generous spirit, hast thou performed to point the tempest that I bade thee? Na okręt królewski wpadłam. I boarded the king's ship. In every cabin, I flamed amazement. The fire and cracks of sulphurous roaring, Ja the pierdzielę. most mighty Neptune seemed to besiege and make his bold waves tremble. My brave spirit, who was so firm, so constant, that this coil would not Farbę infect szaleństwa, his każda cała Not dusza. a soul. O, dobra. The Myślałem, że king muszę said wybierać. Ferdinand was the first man that leaped from his ship and cried, Jezus! Piekło próżne jest nie teraz. cried, hell is empty and all the devils are here. Yes. Yes! But are they, Ariel? Safe? All right, I guess this is when I'm supposed to walk somewhere. I włosek jej spośród burzy nie przepadł. Jak chciała błądząca po wyspie kubkami. Po wyspie? Zaraz. Gdzie mam podejść?
Ariel podlatuje do wraku i wskazuje. Dobra. I'm definitely supposed to do something with this. Chloe stands here. Okej. Not a hair perished, and as thou baddest me, I have dispersed them about the isle. Przepad kubkami. Kubkami. In troops. Bravo! Ariel, thy charge exactly is performed. But there's more work. Nowa znów praca? Is there more toil? Let me remember thee what thou hast promised. Ja pierdzielę, dobrze mi idzie z tym ściągą. What is't thou canst demand? Wolności! My liberty. Indeed. Thy liberty? Nay, this most of all I will not grant. That's not her line. What the Is fuck? it? What's going on? But thou assured my freedom, didn't thou? I never said how dearly I hold thee. My habit's been to keep my soul well What the draped. fuck? Co się dzieje? Most loyal spirit, companion, and friend. Is acting in my service not replete with excitement, amusement, and delight? Of course, mistress. Most truly it is so. Mr. Keat, they're way off script. It's magical. To jest Then improwizacja. why, I pray you, wish you to be free? Excitement's a mere counterfeit of bliss. These storms and these adventures, I prefer to know thou still cared for my plainest self. I have thee in my grasp. I will not bend. I will not see thee flying forth alone. The envy would Aww. be more than I could bear. So come with me. Is that not in thy power? Spirit, take my hands. Most faithful friend, for but a Oh. little longer I beseech. Continue in thy service to my schemes, and when they are complete, I swear to thee, we shall fly beyond this isle. The corners of the world are mere prologue. I'll seek to make thy happiness so great that e'en the name of liberty's forgot. What sayest thou to my most hopeful wish? Yes, I am most pleased. Your duty done for now, so go forth hence with haste. I've work to do. You crushed it. So good. Dzięki, You're a born Juliet. thespian, my dear. I'll be chasing you down next year. And the ending, absolutely transformative. I am humbled. Thanks. What the hell just happened? Strangeness of your Was that story real? put heaviness in me. No nie Shake it przyśniło off. mi się to. Come on, we'll visit Caliban, my slave. 'Tis a villain, sir, I do not love to look on. He does make our fire, fetch in our wood. What ho! Slave! Caliban! Come forth, I say! As wicked do as e'er my mother brush, with raven's feather from unwholesome fen, drop on you both. A southwest blow on ye, and blister you all over. No, on powinien tak Thou codziennie się poisonous zachowywać. slave, Pasuje do got niego by the takie... devil himself, filth as thou art. I have lodged thee in mine own cell, till thou didst seek to violate the honor of my child. Oh ho, oh ho! Would it had been done! Thou didst prevent me,
I had people else this aisle with Calibans. Fetch us in fuel, and be quick. So, slave, hence. No, Ferdynand kiepski Where teraz. should this music be? In the air or the earth? This play is super intense. What is it? A spirit? It carries a brave form, but it is a spirit. No, wench. It eats and sleeps and hath such senses as Czemu we taka have. muzyka się włączyła nagle? Muzyka na muzyce z fleta to tak dziwnie brzmi. Put thy sword up, traitor! Do you love me? O heaven, O earth, bear witness to this sound. I, beyond all limit of what else in the world do love, prize, honor you. His tears run down his beard like winter's drops from eaves of reeds. Go release them, Ariel. My charms I'll break. Their senses I'll restore, and they shall be themselves. Nawet spoko te przedstawienie. Now my charms are all o'erthrown, and what strength I have's mine own. Pray, release me from my bands, with the help of your good hands. Tutaj stopa wchodzi w futrynę, ale to tam. Nie wywróć się, Rachel. Chodź też tu, chodź. Chodź, Chloe. Wasn't that fun? You're so dead. Yeah? How dead? Hella dead. No ale kurde, mi biją brawo więcej niż im. Jestem zajebista. Znaczy wszyscy jesteśmy, ale ja jestem najlepsza. O Boże, znowu jest ta sera. Patrzcie. Sera od Hochstaplera. O co jej kurwa chodzi? Czemu ona się tu tak rozchodzi? On jest jakimś tajnym agentem czy tajnym ćpunem? Eaton's face behind you when you walked on stage? I was shitting myself. He was shitting himself. That dude owes me. Ach, ta muza, uwielbiam. Dlaczego oni nie zrobili jakiegoś serialu z Life is Strange? To jest taka dobra historia, nie? Prosty serial o nastoletnich dramatach z lekkim tym podkręceniem z supermocami, nie? Przecież to by było piękne. Zobaczcie, jak fajnie się Stranger Things sprzedało. Wiadomo, że tam trochę jest klimat mroczniejszy, ale moce super były, nie? I podobało się to ludziom. I nadal się podoba. Is it always like this? Oh, totally. It's such a high. No more nerves, just the adrenaline. So, first timer, are you proud of yourself? You were literally perfect tonight. I was blown away. Yeah, I feel really awesome. If you told me this morning I'd be this happy tonight,
You've gone through so much shit today. Right now's pretty good. A, dzień się kończy, czyli zaraz koniec epizodu. Okay, the whole show was good. I admit it. Yeah. It was magical. I ta imprezowa... jak to się mówi? Well, Improwizacja na scenie z everything's Rachel been było też magical spoko. since we started hanging out. Let's leave. For real. For real, huh? You said you wanted to skip town and never look back. Like I said last night. Let's do it. I know. I've been thinking about that all day. Po tym, że graliśmy w Life is Strange'a, wiemy, że to się nie uda. Don't Ale say chcę it was zobaczyć, just a crazy dlaczego to thought. się nie You udało. mean it. I can tell. You want this. Yeah, but like eventually. Let's go now. Didn't we already agree on stage? Ale nie mamy Can't hajsu. just- Why not? Niby gdzie pojedziemy? Kasa? What about money? I thought you were a high-rolling criminal now. Nah, I didn't like being a criminal as much as I thought. You're more of a hero than I think you realize. I think you're high right now. I'm no hero. We'll see. Anyway, I've got more than enough to start us out. I always get birthday money from my dad. Or should I say, hush money. Skurwibąk. Any more questions? How far could we possibly get without a car? I thought you were fixing that truck in the junkyard. I No was ale just to- seeing if I Ale to could. nie przecież nie potrwa z dnia na dzień. Or can't you? Na pewno. Yeah, I can. In other words, we've got transportation covered. No ale co z rodzicami? Znaczy z moimi. Na pewno Chloe swoją mamę bardzo lubi. Bardzo, I know our bardzo parents kocha, have nie been lubi. shitty, but we can't just leave them. A ty pewnie swoją mamę That Rachel doesn't też. sound like Chloe Price. But I'm the only one my mom has left. You're right. What am I saying? She's got David now. Fine then, drama queen. Where No are we nie going? było tu jakiegoś wyboru You większego. tell me. What uniquely twisted location does Chloe Price plus Rachel Amber equal? A gdzie ona chciała? Gdzieś wyjechać? Do Nowego Jorku, nie? Hell. New York City. Obviously. Jak dobrze 3 a.m., zapamiętałem. You and me outside some cafe on. Oj, coś St. czuję, że do Mark's, 3 rano nie shoving wytrwamy. pizza in our mouths and shouting Broadway songs with 10 people we just met. I love this time of night. Don't you just feel like everything's possible? No widzę, Chloe Rachel, nie jest jakoś przekonana. if you don't mean this, it's just making me feel like shit that this life you're describing isn't going to happen. For fuck's sake! I've never been more serious in my life. Chloe, what would it take to convince you? Bransoletka, tatuaż, buziak! How about, Oh. Bo bransoletkę to miał Frank potem, więc to by nie pasowało. O! Zasłaniać oczy nieletni.
A, to ja też muszę. Nie patrzę. Is that convincing enough? I could be more convinced. I've got to save something to bribe you with if you change your mind later. O! I won't change my mind. Brzmiało, jakby były jeszcze potem nożyce w tym samochodzie. What if I said let's leave tonight? Jak bez samochodu? Really? Rachel, pomyśl trochę. O kurwa, czemu pada śnieg? Czy to popiół? What is this? To popiół z ognia. To nie jest śnieg. It's obviously a sign. So? What do you say? Let's go sneak some clothes and stuff from my house. For Ale you przecież to jest or popiół, for a me? nie... I gotta say, my clothes look damn good on you. Czy to nie jest Cool. kurwa śnieg? Let's do it. And then we'll get the hell out of Arcadia Bay. That sounds perfect. Nie podoba mi się to. Ta smutna muzyka mi mówi, że będzie źle, będzie źle. Integrity, honesty, loyalty, James Amber. Aha, dobra, bo on jest też prokuratorem, dobra. Przypomniało mi się. Ale haciente ma. Dobra, to jeszcze nie koniec, bo jeszcze myślałem, że muzyka mówi, że ups, koniec. Jak tu wszechstronnie. Dobra. Oh, fuck. You're home. Rose, Rachel's home. And she brought her new friend. Co tam zdradzacu? Our star Gdzie dziś returns. fiuta You're wkładałeś? just in time. Znowu w ser? Dinner's almost Czy w ready. żonę? Chloe, was it? Pewnie w ser. Nailed it. I must have been pretty memorable. You were. I get the sense that you're used to making an impression. Rachel, honey, you were resplendent tonight. Thanks. Chloe, you must join us for dinner tonight. She must? I must? Of course. I made chicken a la king. I'm sure you both acted up quite the appetite. Yeah, no thanks. I'm more Kurczak of po a królewsku. Jak jest burger a la kurczak po... king kind of gal. O, właśnie chciałem. She's funny, this one. I'm aware. Chloe, I know we didn't exactly meet each other at our best this morning, but with you and Rachel becoming such fast friends, I insist you join us for dinner. Don't you agree, Rachel? Yes, of course. Chloe, would you join us for dinner, please? No of course. dobra. Great. I just need to wash off. Then I'll be right down. Don't be long. In meantime, perhaps you can help me with the table, Chloe? Sure thing, Mrs. Amber. Okay, I'm gonna go pack. After dinner, we can make our break. You cool down here? Totally. Your parents love me. They're good at coming off that way, but don't let your guard down. And Chloe, Nie no, we twoja just mama need wydaje to się make it spoko. through dinner. Tylko tego Try not to say anything that zdradzacza No. nie lubię. That I would normally say. exactly. Dobrze, Just some quality time. muszę zachować ten. Słyszałem, że grałaś w burzy. Tak, i to niezłą rolkę. Wierzę, wszyscy mówią, że przedstawienie było świetne. Otrzymujesz medal za 2 dobre uczynki. Zdrój jest okej. Majki da ci wkrótce znać przez SMS. O cholera.
Powiedz im, że trzymam kciuki. I'm with the Ambers. What could possibly go wrong? Półka z nagrodami. Rachel really was an overachiever before she met me. Wow, Glad I dużo nipped that tego. in the bud. Co tam? Hiya, Mr. Amber. Chloe, what can I do for you? So, you're a district attorney, huh? I'm your district attorney. So I can call you if I'm ever district arrested? What would you be arrested for? It was a joke. Not a good one. Ja pierdolę, jaki to jest Clearly. kurwa... jak to What się do you mówi think? na takich ludzi? I thought Rachel was perfectly cast. She certainly was. We're very proud of her. I had no idea they were going to do that. Do what? Służbista, o, I don't know służbista. the name for it. Reverse casting? Casting a woman as a man? Oh, I just meant the wizard part. I suppose that's also true. Your daughter's pretty great. Thank you. We're fond of her as well. You ever feel like she's so awesome at everything that you just wanna shake her? Yeah. Ja pierdolę, Me neither. ten gość nic nie kuma, jaki kurwa boomer. Duty calls. Good chat, Mr. Amber. Mm-hmm. Ja pierdolę, jaki nudziarz, kurwa. Nie wiem, jaką sobie żonę znalazł. Doing the play was bad enough without having to read about it afterwards. Hope Kocham Drew's was, okay, ludzie, though. Juliet, Hayden, zakieruje się, idziemy do... Okej. How to clear browser history. Wyprzedaż Followed by golfa a latarni. gap for all Nowy of tryb życia yesterday. 40 plus tryb prywatny. That's like cheating asshat Tryb 101. prywatny jak włączyć, to pewnie pan z Wyrol. Jak usunąć historię przeglądaki, Small Shops. No to jest... Jaki kurwa z Wyrol, nie wierzę. Holy shit. That's the guy who attacked Drew. And I'm Miejsce. holding on to a grand Dawny of his tartak money. napełnił nas od miasta, że to przyzwłaszczenie wymuszanie Rachel and handlu. I couldn't be leaving Będziesz town soon morderstwo. enough. O kurwa. Morderstwo. Morderstwo! Some families actually go to Paris instead of just talk about it their whole lives. Jakich stać to jeżdżą. Easy to see who wears the literary pants around here. Też usiądę jak on. Gdzie moja gazeta? To jest jakaś figurka, której pani spadł u ramionczku i cyca widać. Dobrze, to jest pastelowa this is what cenzura. normal looks like. It's somehow way more boring and way weirder than I imagined. It's crazy to picture Rachel growing up here and being happy here. At least before she met me. O Jezu, to, że przez ciebie And now I'm zrobiła taking her wagary away. i Or is she taking me away? zobaczyła, że ojciec zdradza jej matkę, no to przecież to nie jest twoja wina, tak? To jest wina tylko tego ojca What I'm zjebanego. saying. Fuck this place. Może też chciał uciec od tej nudnej codzienności, kuźwa i tyle, no. Na pewno, nie może, tylko na pewno chciał uciec. Pogadajmy o tej historii. Something else? Tak, nie, chyba jednak nie. Duty calls. Good chat, Mr. Amber. Mm-hmm. Jakbyś była serą, to już bym cię kurde zrobił na They say szwajcarsko. all news is local. Nie samym poziomie się rozprzestrzenia, To niedobrze. Szafka. Glasses. Damn. The Ambers are fancy as shit. Wygląda jak stojaki na kurde świeczki. Oh, I think that's an original Who Gives a Shit. Tak, to jest oryginalne, mam to w dupie. A znajdziemy tu oryginalne, mam to w dupie 2? Rachel and I both had great childhoods. Mine just ended a little before hers, I guess. Krzyżówka.
Rozwiąż. Muszę się zachowywać jak nie ja. Tak mi powiedziała. Jak to wygląda, jakby coś namalowała? Solved it. X. Nie wyszło trochę. Something about this photo doesn't seem right. I should fix it. Prokurator okręgowy Jace Amber wypowiada wojnę dealerom. Nie, dobra, nie rób tego, nie rób tego. No skeletons. Lots of shiny dishes, though. O, Mikey. Step mówi, że... hej, Chloe. Drew wyszedł z zabiegówki, obalały, ale żyje. O kurwa, Mikey, tak mi przykro. W porządku, byłaś ze mną. Chciałabym móc zrobić więcej. Step mówi, że grałaś w sztuce. Wytyfy? Miałam pracowity dzień. Jak to bohaterka? No dobra, porozmawiajmy z tą panią. Hey there, Mrs. Amber. Chloe, I'm so glad you're joining us tonight. Ale You borrowed that shirt from Rachel. We call it the Rorschach shirt. What do you see? Tell me, what do you see? No, czaszkę. I definitely see a skull. Interesting. Well, wash it before you bring it back. Jezu, przeczytałem wypieprz ją. Nakrycie stołu. So, you putting me to work or what? Yes. If you could please take 4 plates from the cupboard and set them on the table. What if I can't? Excuse me? You said if I could. Ja pierdol... Never mind. Jej rodzice nie You're znają right. się na żartach. A, Alright, Chloe. teraz, że you've powiesz, set że the jestem table zabawna, without to ruining some- nic nie zmieni. Yes, Chloe? So, Rachel was Nie, pretty nie awesome wiedzą, co tonight. to jest kurwa żart. Yes, she was. Though, to be fair, she's pretty awesome every night. I wish I were half as driven when I was her age. Me too. I get the sense that you're a force of nature yourself. I can see why the two of you get along so well. You can? Because it still seems crazy to me. Integrity, honesty, loyalty. What? It's on your lawn. Oh, right. Sorry. I guess I'm still getting used to being an elected official's wife. Nadal nie przywykłaś? What's it like being married to the DA? Much like being married to anyone else, I imagine. But with a lot more secrets, right? Secret? Jak dla ciebie to jest Like bycie żoną każdego attorney, mężczyzny, client czyli chcesz privilege powiedzieć, and all zakładasz, że that. każdy mężczyzna Well, zdradza, a nie, as bo ty o tym nie district wiesz. attorney, he brings cases Ale brzmi to against śmiesznie po tym, co my criminals on wiemy, behalf of nie? the state. He doesn't defend them. Of course not. What did you think of the play? Rachel was typically amazing, but I never liked The Tempest. What did you think of it? To be honest, I only really read a couple pages. Theater's not really my thing. I guess I'm not so into saying words someone else came up with. Fair point. Then again, I'm not sure you can judge the entire art form based on the dead white men your curriculum focuses on. Damn. Czemu Shots fired, Shakespeare. ona powiedziała dead white men? Nie mogę powiedzieć dead men? So, am I crushing it? To był też trochę This dinner rasizm. would be taking literally minutes longer without you. Crushing it. Dobra. Rozstawmy te talerze. Bo coś czuję, że będzie miła It's off konwersacja to the table with you. przed stołem. Da się włożyć do kieszeni? Ja pierdzielę na talerze w kieszeni. Kieliszki też? Mama. Chloe, dzwoniła do mnie mama Justina Williamsa. Grałaś dziś w sztuce? Szkoda, że tego nie widziałam. Tak po prostu wyszło.
Wiem, że to wyszło tak nagle. Super, że ci się udało. Dobrze byłoby się z tobą zobaczyć. Wracasz dzisiaj? Proszę, Chloe, tęsknię za tobą. Yes, Chloe? Plates? Check. Anything else? Actually, could you be a dear and ask Mr. Amber what he'd like to drink with dinner? Kurwa. I will be a dear. Soczków spusi sery. Talking to James. As long as I can avoid using the words Jezu, zakręciło mi się w cheating głowie. and scumbag, I should be fine. Czego się napijesz, zdradzaczu? Something else? What's your vice, Mr. Amber? I'm sorry? Your wife Ja wants to pierdolę, know what kind of boomerze. drink you're having. Ah, let's say sherry. Sherry, Okay. lady. 1, 2, 3. Sherry. Comical. Ja pierdolę, nie. Chloe, maybe you can help me understand something. I'll give it a Jaki on shot. jest, kurwa, Rose bezbek. and I, we're worried about Rachel. Yesterday was so unlike her. What do you suppose is going on? Besides all my bad behavior rubbing off on her, you mean? Another joke. You tell me. It seemed like you and Wells were happy to believe that this morning. And you were all too eager to play into our expectations. Boże, on In gada my jak jakiś experience, robot that's a socjopatyczny. tactic people use to cover for someone else. Rachel is her own person. She's responsible for her actions. W ogóle I'd be lying. deweloperzy if I said I didn't have specjalnie concerns about your nie friendship. dali tej postaci. Perhaps you're exactly who Rachel needs right now as she navigates the choppy waters of adolescence. Specjalnie twórcy gry nie dali Thanks. mimiki twarzy tej postaci, bo ona jest taka skurwiała i socjopatyczna. Ona taka chyba ma być. Yes, Chloe? The boss man would like a sherry. Thank you. The glasses are in the china cabinet. You can place one at his setting. How am I supposed to get to China? Kidding. Jap! It's the fancy looking cabinet. Kurwa, pasują do siebie debile, nie mogę. Oni nic nie kumają, kurwa! Przecież to, jak ona to wypowiada i jest taka cisza, to jest tak kurwa niezręcznie, że mnie skręca w środku, kurwa, że oni nic nie rozumieją, gdzie oni się kurwa wychowali. Kurwa mać, co oni kurwa z księciem Harrym kurwa łazili na It's the bankiety. triangle-shaped one. Przecież nie nawet Basic pewnie książę Harry ma więcej humoru Now od you're nich, speaking kurwa. my Nie language. wiem, gdzie oni ich, kurwa, trzymali w piwnicy przez 20 lat i mówili tylko jeden, kurwa, żart, znaczy jeden żart. Jedno przesłanie życiowe. Bądź bogaty, bądź poważny. Bądź nie sobą. Udawaj uczucia, udawaj emocje. Jeżeli ktoś ci powie żart, nie zrozumiesz go, chwila ciszy i powiedz zabawne, bo tak ma kurwa być. Znaczy, przepraszam, nie możesz używać wulgaryzmów. Musisz powiedzieć Duty calls. kurczę, Good albo chat, po prostu Mr. Amber. milczeć. Albo zrobić żeby każdy myślał, że jesteś poważnym, prosperującym, dobrze zarabiającym człowiekiem i istotą żyjącą. Yes, Chloe? What else? Ale mnie zdenerwowało to. Feel like I'm getting good at this. Only one last step. As our guest, you may do the honor of lighting the candles. The lighter is in the... It's cool. I've got my own. Oh, You never know when you'll need to light a candle, right? you are a paragon of preparedness. Thanks. I think. Time to light some candles and bless this joint up a bit. Ja pierdolę.
Nie mam po prostu słów na tych rodziców, nie? Kurwa, to jest takie kurwa... A, dobra. Zapalmy te świeczki, miejmy to z głowy i niech się kończy ten epizod, bo... The Amber family Ja, and ja coś czuję, że przy tym stole What could skisnę, kurde, z possibly go cringe'u. wrong? No co, pójdzie źle? Zaraz zobaczymy. No już się gra zapisała, to sobie mogę wczytać, jak coś źle zrobię. Ale znika jedzenie na widelcu, widzieliście? So, Chloe, are you and Rachel in any of the same classes? I wish. Rachel's all honors. I'm still trying to get into remedial... What's it called? Vocabulary. What about that fire? Dinner's really good, Mom. Thank you, Rachel. The way the fire spreads so fast, I've never heard of anything like it. Yeah. It's scary. After those floods upstate, I was overjoyed we had less rain this year. Who knew a spring drought could be even more dangerous? Teraz by się You'd przydało, żeby never know popadało. where a deadly spark will come from. It's certainly troubling. The latest report from the commissioner's office suggests arson. Arson. Why would anyone do that? Any number of reasons. With everything going on in the world today, even a town like Arcadia Bay isn't immune to the ills of society. No na przykład ty. I cannot imagine how difficult these last few years have been for you, Chloe. Now that you and Rachel have become friends, I want you to know that our home is always open to you. Cool. Thanks. Well said, dear. It's imperative in such troubled times as these that we remember what is most important. Co za śmieć. Family. W ogóle te żerotatką. not Ona merely zaraz a gift, wybuchnie. Ona it zaraz is a wybuchnie. responsibility. Jebnie go pierogiem w As ryj. such, those we love must be cared for and never, ever taken for granted. Spokojnie, Rachel. Yeah, that's super true. And also remember, Rachel, that even when shit's like the lamest ever, you can always run away from whatever's bothering you. As long as you just keep calm. Nie zawsze An moja interesting pyskówka philosophy, Chloe. jest bardzo Yes, indeed. tutaj, Not one wiecie, that I would skazana. endorse, however. I favor confronting my problems head on. But to each their own, I suppose. Ty się wolisz Oh, swoimi... fucking blow me. Rachel? That's just a little inside joke we have together. No, you blow me, Rachel. Chloe, stop. Oho, zacznie się. I can't sit here and listen to this bullshit anymore. Rachel! Stop it, Dad. You're a hypocrite. Okay? I know. You lying, cheating piece of shit, motherfucker. Excuse me? We saw you yesterday at the Overlook James? kissing that woman. James. Rachel? Honey, whatever you saw or think you saw, I know it's hard, but I need you to trust me. Think we saw? Are you trying to gaslight us? There's no thinking involved. We saw you locking lips with some other woman. Best part is, she and I use the same drug dealer. That's enough. You are not welcome A co jeżeli to jest here jego or córka around my druga? daughter any longer. I know exactly what kind of person you are from the moment I saw you, and I let my wife's compassion get the better of me. Oh? What kind of person is A that? delinquent. A broken girl from a broken home. That's enough, James. I will not have you continue. O Boże, ona zaraz włączy moc pierdół, znaczy wiatru. O kurwa, zaraz ich rozjebie wiatrowo. Kurwa, tu są świeczki zapalone, ona ich podpali. O nie, nie rób tego, Rachel. Trzymaj wiatry w sobie.
Why can't you just tell me the fucking truth? Stop lying. Stop Dobra, being a już myślałem, że będzie politician gorzej. for one fucking minute. Can't you just be my dad? Rachel, that woman you saw, that wasn't my mistress. That was your mother. Ocie chuju w pantalonach niebieskich. Co kurwa? To ta mama nie jest jej mamą, tylko... Co? A kurde, miałem przypuszczenie, że w ogóle Rachel nie jest podobna do swojej matki. Przecież ona jest ciemna, ten jest ciemny, ta blondynka. Kurwa, czemu ja tego nie połączyłem? W ogóle też charakter inny. O nie. Frank, uratuj nas. O nie, pójdzie do mnie, do Chloe pójdzie. I ja pierdolę. I znowu no, mocne zakończenie. Mama, nie ma mnie, przepraszam. No szkoda tej Joyce, strasznie mi szkoda jej. Davida mniej, ale i tak szkoda mi Joyce najbardziej. To, co przeżywać musi. I ten ogień jeszcze. Kazałem, żeby ona mu pomogła. Nie, ta muza jest piękna. Jest ta sera. Trochę ją nawyzywałem, ale nie wiedziałem! Koniec! Life is Storm Before the Strange. Epizod 2 zakończony. Zaskakuje mnie to bardzo. Boże, dobra, to wiadomo, zaś. Masz... Oddała ci bransoletkę. Odbyłaś się z Wiktorią przed występem. Dopingowałeś Wiktorię przed występem, zachęciłaś Wiktorię do występu, wykiwałeś Wiktorię przed występem. Chciałeś Rachel, że chciałbyś sobie... Ona ci by pomogła. No dobra. Oho! Co jest? Chyba działa! Wóz działa! Nie. Piekło próżne jest. Ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku. Spopielone popioły popielne. Stawiajcie łapki w górę, subujcie kanał. Widzimy się jutro w epizodzie 3. Pa, pa.